Hopi biaha Land Aruba ta feeder di cierto stichtingnan, cierto NV'nan, anto cu eigenlijk nos mester por para un rato y responsabilisa nan locual nan ta haya. Y nos ta di acuerdo, hopi di e consehonan en berdad tabata pasado y siguramente ainda ta aplicabel presente. Por ehempel, bo tin un post, bo tin Arubus, bo tin cierto lugarnan, Selimar, y bo por a scucha minister bisa no, cambio awor haci caba, pasobra esey si ta deficiente rapport. Kico si awor cambia caba? Pasobra ta un onderzoek a base di 2018 pa 2020, pero na e momento cu nos ta 2024 bayendo practicamente 2025 y siguramente den landspakket tambe ta tin cambionan tambe cu mi sa sigur, so bo ta wak e uitvoeringsrapportage cu a ser haci pa locual cu ta maneho di stichting, e NV-nan, ke men esey ta ta falta un tiki onderzoek, pero ta cosnan cu nos mester keda usa rapportnan. Y mi no ta di acuerdo cu nan tur ora pa locual cu ta nan conseho, pero sigur nos ta sigui nan. E un ehempel ta ta Bo Aruba, unda cu nan a bin cu un rapport amplio, unda cu nos a haci nos trabou, nos a bay hasta Openbaar Ministerio, Openbaar Ministerio bisa bo haci nada, pasobra no ta kere cu ta algo cu mester sigui riba dje. Keme nos a haci trabounan di nan rapportnan, entre otro esey ta un ehempel di dje, pero nos ta kere cu e ami ta haci un bon rapport, pasobra e ta keda pone presion riba gobernantenan, riba nos tur, pa asina nos trece cambionan. Ke cambionan ta bay manera lihe nos kier? No, ta sigur cu si cu no, pero nos ta haciendo nan si. Y mi ta kere cu si compara awor aki nan di 2020 pa 2024 lo wak cu lo ta tin hopi cambio. Tin e periodonan cu nan a duna cierto conseho, Bo Aruba, bo bo Aruba me ta un di nan, unda cu a endeuda e pais enormemente pa proyectonan sin dekkingsgraad, sin nada, y awendia nos ta sinti e efecto financiero economico pa pais aki, unda cu bo tin paga un debe, bo bo no ta tin un dekkingsgraad, bo a sigui bay cune, tur conseho ta negativo y bo a sigui y nos tin cu paga e prijs, ke men. Pero na final di dia ta pesey a bin un un den nos mes un sistema cu nos no por haci PPP mas. Ke men na final di dia bo ta wòrdu perhudiká tambe. Ke men e e tin konan ku ta real i tin kosnan ku ya e impakto ta ménos i sigur un di nan semper nan krítika ta keda ya rekeningnan no solamente di e stiktenan pero di e gobièrnunan tambe mester in òrdu i ke men nos ta trahando riba esenan i no ta bai fásil pero ta trahando i sigur den e landspakket bo por wak hopi di nan preokupashonnan ta adreser. Djabièrnè tin otro werkzaamhedennan, despues tin un parlatino i despues dia 8 di yüli tin reunion ku Ursula Aris ku oposishon a pidi i si tur kos ta bon dia 9 yüli nos lo ta den sala pa un OV pa lokual ku ta e ombudsman i e geschillenregeling kemen i dia 10 reses praktikamente ta kuminsá kemen. Dus esei ta e intenshon, siman ta yen druk i naturalmente terminando e ultimo petishonnan pa reunion. E cumpliendo cu tur hende y sigur segun e maneho cu a bin ta hiba 3 aña, purba yega reces sin niun ley atrasa. Den e caso cu nan lo keda un ley atrasa, pasobra no por a hinke den agenda, ta uno di esun di Camara, pero esey ta uno cu maneho reces pasa, nos lo agendera esey. Ke men practicamente esey ta e unico ley cu a keda atrasa. Voor rest tur cos ta in place, netjes na Parlamento.